I am ready up here if you're ready. Tiamo. Tikero. Can you push the buttons that Andrew showed you? Once you're ready. All right, kinisou, kinisou chapur. Iwe, me mwen ach sipwe tonong non ach nesen ikenai, ua kan chok pwan anean pun amo ita epwe pwan ina an emon me emon kich iotek non manauan. Fan ekkoch iwe sia kan pwan ekis tanecheno ren osukosuken non ach famini, osukosuken angang, ika osukosuken chok ne oruch. Iwe sia kan pwan tanecheno me ifa, akkotton ekkana mettoch iwe our focus, our attention iwe a eti seni Kot. Ika sia angei seni Kot iwe sia wata won ekkewe mettoch mi nonnom unukuch. Iwe nge sipwe chok achocho me ikiotek me pwan chechemeni pwe sipwe kun ngeni Kot fansoun meinisin. Sipwe iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia unusen kinisou warituk ren om umoumoch me om kirekiroch. Kinisou ren mettoch meinisin ka fang ngenikem. Kinisou ren ewe children's story. Kinisou chapur ngonuk pwan ren ewe special song service. Pwan kinisou chapur ngonuk ren Brother Richie ren pwan an wisen pwan atetten ren ikenai. Kinisou ngonuk pwan ren am kana brother me sisters ir mi pwan fitikem seni Merika, ika pwan Tetito ika Chiko. Kose mochen non ei kinikinin fansoun pwe ne tingor kopwe fang ngenikem om Ngun mi Fel pun epwe ekiemwenikem. Kot akkaewin, kose mochen kopwe nounou ngang non om we angang, kose mochen kopwe kapas ngenikem. Ngang ina mo ika pun upwe suki awei, iwe kose mochen en kopwe kapas. Attapa awei pwe met upwe apasa, epwe ina met en ka mochen kopwe apasa. O pwan mwirin om we irapenges, o kose mochen kopwe ningakano ikenai. Kinisou, iei ai tingor ngonuk non iten noum we Anaemon Jises, omusano ach tipis. Amen. Iwe, non ekkewe ru Sapat sa tou, iwe kich si fos usun ewe kapung an Kot ngeni kich sounfonufan. Iwe sia fen pwan sinei pwe Pwarata a aiti ngenikich nge a fen wor ena kapung a fis. Iwe usun met sia study-ni ewe nesosor, iwe ei fansoun kapung mi pwan wewe ngeni ewe fansoun achacha, ika ewe fansoun atonement, ika mi pwan iteni ewe fansoun enimenimen ewe imwenipin. Enimenimen ewe imwenipin. Ikina. Okay. Omusano, oua kan mut ngeniei chok. Oua chok kan mut ngeniei pwe ka chok mi auchea ei, ika nouch ei mecha. Pwan anisi non iotek. Napengeni nupwen sipwe fos usun ekkei mettoch mi auchea iwe Setan a kan osukosukakich. Ua chechemeni ew fansoun mei wor emon pwin punuwei e, ai we Bible study fengen fan iten met e kan fis ngenikich nupwen sia mano. Okay. Iwe, non am we Bible study fengen iwe, a fis och mettoch. All right, iwe, ika pwe ne chok fen inan. Ai we Bible study fengen usun ua mefi nge mei wor ngunungau ika demon mei nonnom nefinem. Iwe ua kun ngeni pwin teilin ewe ua ereni sipwe iotek, pun usun ita ngang mi mefi nge emon Setan mei osukosukakich, usun ita nge ngang mi mefi nge mi fen nom unuki ika nesekuri ika. Use sinei remi ika oupwe kan pwan mefi ekkei sokkun. Nge iwe ai ua iotek fengen, iwe sia chok am iotek. Iwe a pwan kinamweno, ese pwan chiwen wor ewe osukosuka. Iwe, ika chok pwan ereta pun nupwen sia kan kapasen ekkei mettoch mi wesewesen auchea ngeni nonnomuch ikenai, iwe Setan a men osukosuka. Okay, ewe fansoun kapung, usun met kich mi era, mi pwan wewe ngeni ewe fansoun achacha, ika ewe fansoun atonement, ika re kan pwan eita ngeni ewe fansoun enimenimen ewe imwenipin. Ewe imwenipin, ika non fosun Merika iwe ra era cleansing of the sanctuary. Oua chok kan mut ngeniei pwe no ngeni pwan nei ena note. Daniel sopun 8 wokisin 14. Daniel sopun 8 wokisin 14, iei met a apasa. Era iwe, a apasa ngeniei pun epwe ukukun 2600 ran, iwe ewe imwenipin epwap nimenimoch ika epwe enimenim. Iwe ena fos sanctuary will be cleansed, ika ena fos imwenipin epwe enimenim, iwe ina ena si eita ngeni ewe fansoun achacha, ika ewe fansoun atonement, ika pwan ewe fansoun kapung an Kot ngeni ekkewe chon Israel. Nge in this case, ren 2300 years, iwe esap chiwen ngeni ekkewe chon Israel, pwe a ngenikich chon fonufan. Tili, so what's what I said, chachi. Okay. Me mwen ach sipwe tonong non unusen ach ei nesen, iwe ua mochen upwe wato nefinach ru ekiek. Mei wor ru mettoch sipwe ekieki fengeni ika mei och sipwe sinei me mwen ach sipwe tonong sefan non kapasen ewe kapung an Kot ngeni kich chon fonufan. Mi wor ekkei ru mettoch mi auchea sipwe sinei. Ewin, mei och sipwe sinei pwe mi wor ei fansoun probation ngeni kich aramasen chon fonufan. Ei probation, iwe iei ewe fansoun ewe Ngun mi Fel a tou senikich chon fonufan. Non ei wokisin non puken Matiu. Omusano. Iwe. Omusano, esap Matiu nge non puken Pwarata, Pwarata ina epwe sopun 20, wokisin 10, 11 me 12. Use mochen emon epwe sotun me anisi, pun ua fen nemenano me makketiw, ua chok fen ita makketiw chok ekkan wokisin, nikitano ewe puk ai upwe fen makketiw. Ita iwe era Pwarata sopun 20, wokisin 10, 11 ngeni 12. Ian. Iwe, ewe tefin, ewe a otupur, a koranong, a koturunong, sorry, a koturunong non ewe napun ekkei me silver, ikewe ewe mwanmocho, me ewe soufos mi chofona ra fen koturunong non. Iwe repwe kuna riaffou ne ran me nepwin feinfeino chok. Omusano, omusano tipis. Ua ne mwan pun ua nikitano, esap ina, esap Pwarata, omusano tipis. Oupwe kan omusano ai tipis pwe ngang ua monukano ai makketiw menni ewe puk, ita me rei chok nge Pwarata. Nge iei kapas anen. Sipwe, ika fen Matiu sopun 10. Ina chok, ina chok. Iei chok kapas anen. Ei wokisin me non Paipen ika unungat wokisin era, iwe a ureniei, kosap pauni ekkewe kapasen osini mi mak non ei puk, pun a arapeto ewe fansoun nupwen ekkei mettoch meinisin repwe fisita. Iwe soposoponon ien met a era. Io a fori minne esap pung, epwe chok sopweno me fori minne esap pung. Io a fori minne a nimengau, epwe chok sopweno ne fori minne a nimengau. Io a fori minne a pung, epwe chok sopweno ne fori minne a pung. Nge io a pin, epwe chok sopweno non an pin. Iei anon Jises, nengeni upwe mwarekai, iwe upwe uwei ai kewe niwin, pwe upwe ngeni emon me emon niwinin an foffor. Ekkena an wokisin si quote-ini, iwe ikkena ekkena pisekin pwarata ngenikich pun nupwen Ngun mi Fel a tou seni fonufan, a wesino esap pwan chiwen wor itan emon epwe ekkesiwin sefan. Pun ion mi chiwen manaueni manauen pin, iwe epwe chok soposopono non an manaueni manauen pin. Nge ion ese manaueni manauen pin, ese pwan chiwen tufichin epwe ekkesiwin. Ion a manaueni manauen pung, epwe chok pwan soposopono me manaueni manauen pung. Nge ion ese manaueni manauen pung, iwe epwe chok pwan nikituno me manaueni esap manauen pung. Usun chok ion a pwan manaueni manauen kapas chofona, epwe chok pwan sopweno me manaueni manauen kapas chofona. Iteiten sokkopaten manauen och ika manau mi ngau nupwen ewe Ngun mi Fel epwe tou seni fonufan, iwe nonnomun emon me emon aramas esap chiwen ekkesiwin non na fansoun. Met nonnomun non na fansoun a chok ina met sipwene uwei tori an Jises epwene niwinsefan. Iwe iei ewe fansoun sia eita ngeni nge probation a kesip. Usun chok ewe 400 ier mi konotono faniten ewe muun Israel ar repwe apungu sefani ar angang. Nge nupwen ewe 400 ier a wesino, pokiten ra nieno Stephen, emon noun Jises kewe chon kaeo. Iwe ra esisinata nge ra wesen reject-ini Jises, ewe popunapen me murinnon ika meinapen ar namanam, ika ewe ennet. Iwe ekkewe chon kaeo noun Jises ra sap seni ekkewe chon Israel, nge ra sap ngeni chon Gentiles. Iwe epwe pwan ina usun nupwen probation a pwan kesip me mwen an arapakan an Jises epwe niwinsefan, iwe ina met osini a apasa pun epwe fis. Chon fori minne epwe pung repwe chok sopweno me fori minne mei pung. Nge chon fori minne ese pung ika tipis, iwe repwe chok pwan soposopono me fori tipis. Wewen esap chiwen wor ekkesiwin. Iwe, mi wor pwan ewe wokisin non puken Mati, Mati sopun 10. Nge inach. Kose mochen sipwe anneani Mati sopun 10. Mati sopun 10. Ien. Wokisin sipwe poputa won wokisin 6, feiti ngeni 22. Mati sopun 10 wokisin 6 feiti ngeni 22. 6, 7, 8. Okay. Iei met Jises a apasa. Nge oupwe chok feino ren ekkewe aramasen Israel usun chok sip mi mwanicheno. Oupwe feino o afanafana ei kapas ewe muun nang a arapeto. Oupwe apochokuna ekkewe chon samau, oupwe amanaua sefani ekkewe mi mano, oupwe amwono rupun chokkewe mi uri rupun potur, o asuwono ekkewe anu rochopwak, oua angafatei ewe manaman, oupwe pwan fangafat. Non wokisin 17, 18 me 19 a apasa, oupwe mamasa, pun epwe wor aramas epwe fotukenikemi o emwenikemi nong non kapung. Repwe pwan wichikemi me non ar kewe imwen fenikis. Repwe emwenikemi no mwen ekkewe kepina me king pokiten itei, pwe oupwe aporausa ewe poraus allim ngenir, pwan ngeni ekkewe chon nukun Israel. Iwe nupwen repwe emwenikemi no ngeni kapung, ousap ureki ami kapas are minne oupwe apasa pun ekkewe kapas oupwe apasa repwe torikemi nupwen a tori ena atun. Wokisin 20 ngeni 22 era, pun sap ami oupwe kapas nge ewe Ngunun Sememi we epwe ngenikemi minne oupwe apasa. Iwe, rongorong ngeni met en wokisin 21 ngeni 22 a apasa, era iwe, pwipwi repwe afangema pwir ngeni met ena? Ngeni mano. Emon sam epwe afangama noun, nge ekkewe nau repwe u ngeni semer me iner o oturur pwe repwe ninnino. Aramas meinisin repwe fet? Repwe oputa kemi pokiten io? Pokiten Jises. Nge io epwe nikitu tori nesoponon epwe kuna manau. Iwe nupwen repwe riaffou kemi non eu teninim oupwe suno non pwan eu. Upwe fakkun urenikemi pwe ousap wes ne fori ami angang non ekkewe teninim mwen Israel meinisin mwen ewe Noun Aramas epwe niwinsefanito. Iwe, ua chok mochen point out-ini ekkan ru ekiek nefinach pwe sipwe weweiti. Pun eu epwe kesipeno probation. Ach fansoun ekkesiwin epwe ne wes, esap chiwen wor. Esap chiwen wor time me ita emon epwe era nge upwe aier sefan. Pun met chok emon ewe a nonnom non, ika manauan a mochomoch non, iwe a chok ina. En oruan point, ua chok mochen point it out ewe, ren en nefinen aramas, ika akkaramas. Pwipwi me pwipwi, nau ngeni sam, ika sam ngeni nour, ika sipwe chok tongeni era nge non famini. Iwe, ouse mochen chechemeni ochu ekkenan wokisin, ekkenan wokisin akkaewin ren ena famini me famini repwe ne pwisin u fengen. Sipwe chok pwan saingoni me nengeni puken Matiu sopun 24, wokisin 7 ngeni 10. Ien met era, fonu me fonu repwe fiu fengen. Mu me mu repwe maun fengen. Epwe wor nengita me chechin fonu ekis meinisin. Ekkei riaffou meinisin ra chok usun ekkewe metek emon fefin a ani me mwen an epwe nounouno. Mwirin repwe fotukinikemi. Repwe oturakemino nepoun chokkewe mi eriaffoukemi o nikemino. Aramas meinisin repwe oputakemi pokiten itei. Iwe chommong repwe fangeta ar nukunuk non ena fansoun, repwe afangama fengenir nefiner o oput fengenir. Met popun ngang ua wato ekkei wokisin nefinach? Pun napengeni kich iwe sia deceived ika tupuno ren ewe eu sasing sia kan kuna ren ewe kapung nesoponon fonufan. Ifa usun? Mi wor ewe sasing a popular ngenikich sia kuna. Pun nupwen Jises epwe niwinsefan, iwe kich meinisin akkaewin famini me famini, ngeni nour, iwe repwe feito iwe ra uta mwen mesen Kot. Iwe ra angei ar kapung. Nge met ei sia kuna me non ekkei wokisin ra aiti ngenikich, nge non ena fansoun Jises epwe ne, me mwen an Jises epwe niwinsefan, tong epwe patapatano. Esap chiwen wor tipeu nefinen mo famini. Akkaewin ika pun a wor ewe kinikin fesen ren a wor chon mochen repwe tapweno mwirin Jises, me a wor chon mochen ar repwe tapweno mwirin ewe chon u ngeni Jises. Iwe, non ekkei fitu wokisin sise tufichin ach sipwe kuna sasingin famini ar repwe ne mwirinong mwen mesen Kraist pwe repwe ne angei punguer. Pun ekkei wokisin iwe ra fen pwar ngenikich nge a fen wor ei imufesen. Ika met? A fen wor finien emon me emon. Ekkewe ra fini pwe repwe ne nom won an Setan side, ekkewe ra fini pwe repwe nikitu me nom won an Jises side. Okay. Iwe, sipwe ne niwiniti nouch ewe wokisin. Taniel sopun 8 wokisin 14. Taniel sopun 8 wokisin 14 a apasa, epwe ukukun 2600 ran, iwe ewe imwenipin epwe ne enimenim. Unto 2300 days, then the sanctuary will be cleansed. Mi wor emon mwan itan William Miller. William Miller, i emon chon Merika. A na akkanneani ei puken Taniel, iwe a nennengeniei, iwe a ekieki nge fonufan ika Jises epwe ne niwinsefan non ika mwirin en 2300 days. Iwe a poputa me tafa ika calculate-ini ika epwe inet atun ena 2300 days ika years a muchuno. Iwe mwirin an William Miller a fori an calculation ika an estimate, iwe William Miller a nuku nge non 1844, e fen pwan sereni ei maramen October, iwe ina atun Jises a niwinsefan. 1844, ina epwe October 31 ika. Iwe William Miller a ekieki nge Jises epwene niwinsefan. Nge met ewe William Miller e mwanino won pun William Miller e ekieki nge Jises ika ei wokisin iwe kapas usun ewe imwenipin won fonufan. Nge apw. En wokisin ese fos usun ewe imwenipin won fonufan. Nge e fos usun ewe imwenipin me non nang. Sipwe niwiniti sefan nouch kewe sasing. Okay. Aua ita pwe kan ekis fatafatoch. Won nouch screen iwe, oua kuna ena nenien asor. Ena mi otita ia. Iwe, iei ena imwenipin ika ie, mi wor ru kinikinin. Ew, sia ita ngeni ewe neni mi pin. Oruan, ewe neni mi unusen pin. Ena nenien asor e sissinnata ikewe ia Jises e mano me ie. Ika met? Ewe irapenges. Iwe nengenochu pwe ena nenien asor, ikenan ie ena antar e uta ie, iwe kich mi tongeni era nge inan fonufan. Inan fonufan, pwe Jises e irapenges fonufan. Iwe non Ipru. Use mwitir me nengeni. Ipru sopun 4, wokisin 14 ngeni 16, Paipen a aiti ngenikich pwe Jises i nouch ewe souasor mi nap. Paulus a apasa, iei minne ousipwe komochunuk won ewe nuku sia pwarata usun. Pun a nom rech emon souasor mi nap, Jises ewe Noun Kot. A feita nang o a nonnom mwen mesen Kot. Pun ach ewe souasor mi nap esap emon mi tongomang ngeni ach apwangapwang. Nge a nom rech emon souasor mi nap mi tonong non sokkopaten sossot usun chok kich, nge esap tipis. Iei minne sipwe arap ngeni an Kot we nenien mot fan epinukoch, ia sia kuna umoumoch me ie. Ikenan sipwe angei tong o kuna umoumoch pwe epwe anisikich non fansoun ach osupwang. Iwe io ewe nouch souasor mi nap? Jises. Ika met? Okay, iwe sipwe niwiniti sefan ewe sanctuary. Ewe souasor, ika ewe asor a wes, pwe Jises a wes me irapenges. Ika met? Fan eu chok an epwe mano, fan eu chok an epwe pwan asora inisin. Iwe mwirin an Jises ewe a eta nang, iwe a tonong non ewe neni mi pin. Chechemeni mi wor ru kinikinin ewe imwenipin. Eu sia kan ita ngeni ewe neni mi pin, iwe ewe oruan, iwe ewe neni mi unusen pin. Iwe me fonufan, me mwen an ewe high priest, sorry, usap era me mwen, nge ewe souasor mi nap, e kan chok fan eu non eu ier, an epwe tonong non ena neni mi unusen pin. Ena neni mi unusen pin. Ese pwan tou tonong fan fite, fokkun fan eu chok. Nge me mwen an epwe pwan tonong ikenan, ewe souasor mi nap mi need an epwe pwan omusomus ngeni Kot ika pwan aier ika mi wor tipisin, epwe pwan fori pwisin an asor fan iten i me an famini. Pun ion e tonong non ena neni mi unusen pin, iwe epwe chok fokkun mano. Epwe chok fokkun mano. Nupwen ua kan fori ai study nepwin ewe, iwe iei met ua kan pwan kuna, ika iei met ua kan pwan find out. Nepunun ufen ekkewe souasor mi nap, ufer kewe ropu. Nepunun mefan, iwe re teteta pen. Ekka pen won. Pwata? Pun ika ewe souasor mi nap e tonong non ewe neni mi unusen pin, Nge ese aier seni och an tipis. Nge nupwen a nom mwen mesen Kot, ewe souasor mi nap a mano. Nge met popun e wor ekkewe pen? Pun ika mi chok manau, iwe repwe rongorong kakkakan, kakkaken ekkewe pen. Nge ika pun a mano, resap chuen rong. Ika meni repwe rong an a turuno fan eu chok iwe ra sinei nge a mano. Me nukun ena iwe re pwan fofota och sen won ewe souasor mi nap. Pun ika a mano, ese wor me neir re tongeni tonong non ewe neni mi unusen pin. Nge ekkewe souasor, ekkewe ekkoch souasor, iwe ra chok aea ewe sen me weitau ewe souasor mi nap. Pun ese wor emon epwe tongeni tonong ikenan ie ika pun ese anukunuku manauan, ika esap nimenimoch mwen mesen Kot. Iwe an Jises ewe a feita seni fonufan a tota non ewe ewin kinikinin ewe imwenipin, ewe sia aita ngeni ewe neni mi pin. Iwe non an Daniel a apasa nge nesoponon ena 2300 ran, ewe imwenipin epwe nenimenim, ese kapasen ewe imwenipin me non fonufan, pwe kapasen ewe imwenipin mi nonnom non nang. Iwe met Jises e fori non ena fansoun, iwe Jises e fetan seni, ika a tou seni ewe neni mi pin, nge a tonong non ewe neni mi unusen pin. Nge nupwen Jises a tonong non ewe neni mi unusen pin, iwe ina ewe fansoun sia kan eita ngeni nge ewe fansoun achacha, ika ewe fansoun atonement, ika ewe fansoun enimenimen ewe mwichefen. Ika sipwe pwan tongeni era nge ewe fansoun kapung. Iwe non ewe ier 1844, ina atun a poputa ewe kapung. Ewe kapung ese fis me won fonufan pwe e fis me non nang nupwen Jises a tou seni ewe neni mi pin, nge a tonong ren ewe neni mi unusen pin. Iwe, me ikenan ia a poputa kapung. Non Nifitikos sopun 23, iei usun met mokutukutun ewe fansoun achacha ika ewe fansoun atonement ika ewe fansoun kapung ngeni chon Israel. Era iwe ewe Samon mi Napanap a ngeni Moses ekkei annuk. Non 10 ranin ei 7 maram epwe fis ewe ranin achacha. Iwe epwe eu fansoun mwich mi pin fan itemi. Nge oupwe echikifen o ani asor ngeni ewe Samon mi Napanap. Ousap fori och angang non ewe ran, pun eu ranin achacha, pwe epwe fis asoren omusomusen tipis fan itemi fan mesen ewe Samon mi Napanap, ami we Kot. Nge io esap echikifen epwe karitiw seni nein aramasan. Are emon epwe fori och angang non ewe chok ran, ewe Samon mi Napanap epwe efeiengawa ewe aramas me nein aramasan. Ousap fokkun fori och angang, iei ewe annuk oupwe apwonueta ami me mwirimwirimi, seni eu tappin aramas tori pwan eu tappin non neniemi meinisin. Ei ran epwe eu ranin asoson Sapat mi pin oupwe echikifen non. Seni nekunion ewe etiwen ranin ewe maram tori nekunion sorotan oupwe apwonueta ami asoson Sapat. Esap wewe nge pokiten ei wokisin a erenikich nge eu ranin Sapat ena, ita sipwe ne ekieki nge ewe weekly Sabbath. Ita ren sipwe era nge ina ewe 7 ran. Apw. Esap ewe 7 ran ena. Ena eu chok ranin, eu ranin asoso, ika eu ran mi pin pokiten iei ewe ranin achacha. Iwe esap wor sokkun angang epwe fis non, nge meinisin repwe fokkun echikifen me iotek. Pun iei ewe fansoun ewe souasor mi nap a tonong non ewe neni mi unusen pin. Nge ika pun ewe souasor mi nap a tou, nge mi wor me nein ekkewe aramas rese apwonueta annukun ewe angang, iwe Kot epwe pwisin era nge i epwe nireno. Ika ifa, eimuruno seni ewe einangen Israel. Okay, iwe, ina wisen ewe souasor mi nap me won fonufan. Nge Jises nupwen a feita nang, iwe pwan ina met ewe pwan fis. Nupwen Jises a tonong non ewe neni mi unusen pin, which sia fen sinei nge non ewe 1844, ina nesoponon ewe 2600 ran. Iwe Jises a tonong non ewe neni mi unusen pin. Nge ei sia nonnomun, iwe sia witiwiti an Jises epwe ne tou. Pun nupwen Jises a wes me ikenan ie, nupwen a tou me ikenan, iwe a fen tou nge a sinei pungun an ewe kopung. Iwe usun chok pwan met ewe souasor mi nap e fori won fonufan, nupwen a tou nge mi wor io rese monnota, iwe Kot epwe efeiengawer, iwe pwan ina usun nupwen Jises a tou me ikenan non ewe neni mi unusen pin. Nupwen Jises epwe tou seni ewe neni mi unusen pin me non nang, a wes enimenimen ewe imwen pin, iwe a niwin sefan. Iwe nouch ewe wokisin non Paipen. Omusano pwe ua chok pwan no ngeni ewe non puken Mati. Omusano, Pwarata. Mut ngeni ei ua chok kapwa kutta sefani chok pwata ei pwan e fen pwan open seni non ei atun sia fen no ngeni. Amwato resifen. Hold on, hold on. Usun ua pwan ekis mwanino me ikenan esap. Tia, omusano pwe kutta uchu, ika fen nom chok ikani. Okay, ma pwata ei epwe pwan monuk seni ewe wokisin mwa. Ewe wokisin e kapas usun Jises epwe niwin sefan nge epwe uwei an niffang. Akun sipwe pwan ekis chok mokututiw fan ika epwe fen nom. Okay. Ese no fan. Ewe, ion chechemeni ewe wokisin era nge, Jises epwe niwin sefan, fiti fengen neman niffang epwe ngeni emon me emon aramas ren pungun ar foffor. O, ien, omusano, ien, 2 Korint, sopun 5 wokisin 10. Ien mi fen pwan chofengen chok me en puken Tesalonika. 2 Korint sopun 5 wokisin 10, ewe a aiti ngenikich nge, pun kich meinisin sipwe uta mwen Kraist, pwe i epwe apungukich, emon me emon epwe angei en me niwinin an foffor a fori non manauan. Niwinin foffor mi murinno, ika niwinin foffor mi ngau. Iwe, upwe chok pwan ekis kapas chok won ewe wokisin pun pwan iei wokisin si nennengeni iwe sia ekieki nge emon me emon kich sipwe uta mwen mesen Kot iwe sia kopung. Ita nge sipwe feito ren iwe sia angei punguach. Famini repwe chufengen, iwe sia tonong mwen mesen Kot, iwe mwirin Kot a era nge, iwe en kopwe nonnom ikenan, en kopwe feito ikanie. Nge esap ina met ei wokisin a apasa. Mei och sipwe angei meinisin ekkei wokisin me non Paipen iwe sia ochufengenir pwe sipwe kuna unusen ei sasing. Nge sisap chok angei ekis iwe sia forata nge epwe ina ititin met Paipen era. Esap ina usun ach study-ni Paipen ika ewe ekkei event epwe fis ekkewe non an Jises apungu kich chon fonufan. Nengeni puken Tesalonika, sopun 4 wokisin 16 ngeni 17 era, pun pwisin ach Samon epwe feitiw me nang, fan mwenien mi neuomong, fan mwenien ewe Samonun chon nang, pwan fan punun Kot ewe rappwa. Iwe chokkewe ra fen mano non ar nuku Kraist repwe akkom manausefan. Mwirin kich mi chiwen manau ngeni ena fansoun sipwe etekita o chufengen me ir non kuchu, pwe sipwe churi ach Samon non nangin asepwan. Iei usun sipwe nonnom fengen me ach Samon fansoun meinisin. Met ei Paulus epwe aiti ngenikich, pwe era nupwen Jises epwe wareto ngeni fonufan, nupwen Jises a tou seni ewe neni mi unusen pin, iwe a feito non kuchu, etiwa sen unusen ningan. Iwe esap soti won fonufan, pun era epwe chok nom non kuchu, epwe chok nom non asepwan. Nge ekkewe ir mi mano repwe manausefan. Iwe ekkewe mi mano ra manausefan, ra kochufengen me ir ekkewe ir mi manau, nge ir mi nikitu me nuku Kot, ika nuku Jises. Iwe ra, ifa, etekita non kuchu, iwe ra churi Jises non nang, non kuchu. Iwe, ai nuku epwe iei ei fansoun ian emon me emon kich sipwe uta mwen mesen Kraist ika mwen mesen Kot. Iwe sipwene emon me emon angei pungun an foffor. Ekkewe ra esita nang ra churi Kraist non kuchu, ikina ir ekkewe ra eani manau esemuch. Nge ekkewe ra nonnomoti fonufan ika ekkewe rese etekita non asepwan, iwe ikina ir ekkewe resap eani manau esemuch. A fen wes kapung. Jises a chok niwinsefan pun epwene ngenikich emon me emon niwinin an foffor. Pwan ei, ese wor emon chon tipis epwe tongeni uta mwen mesen Kot. Ese wor emon epwe tongeni manaueni manauen tipis nge epwe tufichin an epwe uta ngeni Kot non ewe kapung. Pwe pwisin Paipen a aiti ngenikich nge sipwe mano, sipwe kareno. Sipwe chok pwan anneani sefan ekkewe fitu wokisin. Pwarata sopun 6 wokisin 15 ngeni 17 a apasa, mwirin ekkewe kingen fonufan, ekkewe sounemenem me ekkewe meinapen sounfiu, ekkewe chon pisekisek me ekkewe mi wor maner, pwan ekkewe aramas meinisin, ekkewe amanau me ekkewe mi ngas repwe oper non ekkewe fou imw pwan fan sapereperen ekkewe achau won ekkewe chuk. Ra kokko ngeni ekkewe chuk me ekkewe achau, oupwe turutiw wom, o opakimino seni mesen ewe emon mi mot won ewe nenien motun king, pwan seni an ewe Nam song. Pun ewe ran mi nap a war, ewe ranin ar song, nge io epwe tongeni uta, ika io epwe tongeni u ngeni. Daniel sopun 7 wokisin 9 ngeni 10, e apasa, ua nengeni, ua kuna pwe ra ammonata nenien motun king, nge Kot ewe mi nom won seni me nom nom a watiw won. Iwe, ufan a pwechepwech usun snow, mokuran a uwan usun chok unen sip mi pwechepwech. Nge an nenien mot me winan ra usun chok punopunen ekkei. Iwe, eu ekkei mi watte nge mi ngeteu seni. Nge reu chon angang ra angang ngeni, nge mwichen minionun aramas ra uta mwan. Iwe, ekkewe sou apung ra mwatiw, asuk ekkewe puk pwe repwe ani kapung. Ipru sopun 12 wokisin 28 ngeni 29 a affata ngenikich, iei minne sipwe kinisou, pun sia muni eu mu esap tongeni siwin, o sipwe kinisou fen ngeni Kot fan sufon me mennin, pun ren ei napanap i epwe pwapwa ren. Pun ach we Kot a wesewesen eu ekkei mi fakkun efeiengau. Ach ei Kot a fakkun eu ekkei mi efeiengau. Iwe Kot ngeni ekkewe aramas mi tipis eu ekkei mi efeiengau. Ina pwata ese tongeni wor non ewe fansoun soponon ewe sipwe era nge ekkewe mi tipis repwe feito ra uta mwen mesen Kot pwe repwe angei pungur, ese tufich. Pun ese wor emon aramas mi tipis epwe tongeni uta mwen mesen Kot, iwe epwe manau. Pwisin pwan anon Kot ngeni Moses non puken Exodus 33 wokisin 18 ngeni 20, iei met a apasa. Era mwirin Moses a ureni, kose mochen kopwe akuna ngeniei ningom. Iwe Kot a ureni, upwe awora ai kirikiroch pwe epwe akkom mwom. Upwe pwan esinefeini me mwom itei we Samon mi Napanap. Iwe upwe umoumoch ngeni io ua mochen upwe umoumoch ngeni. Upwe pwan ani tong ngeni io ua mochen ani tong ngeni. Soponon non wokisin 20 a apasa, nge kesap tongeni kuna won mesei. Pun esap wor emon epwe kuna won mesei epwe tongeni manau. Iwe ikkei ekkei wokisin me non Paipen ra aiti ngenikich nge ese wor emon aramas mi tipis epwe tongeni uta mwen mesen Kot non ewe fansoun kapung. Pun repwe chok mano ren ewe ningen Kot. Ewe saramen Kot ina met epwe nireno. Ekkewe chok aramas ir mi ponuponuno ren ewe ningen Kot, ren ewe umoumochun Kot, ir repwe tufichin repwe uta non ewe fansoun kapung. Ir ekkewe repwe fiti Jises me no nang, repwe churi Kot non nang. Ir ekkewe repwe eani manau esemuch non ena fansoun Jises epwe wareto. Nge ekkewe aramas ir mi tipis repwe chok karono, repwe ochochono. Iwe, ach epinukunuk pun Jises i nouch ewe souasor mi nap. I ewe asor, a mano won ewe irapenges, iwe i a feita non ewe neni mi pin pun epwe chon pwan tittingor fan itach. Iwe pwan Jises ewe a wisen mano fan itach, chon fiu fan itach, i a pwan tonong non ewe neni mi unusen pin pun epwe chon pwan tittingor fan itach. I chon penikich, ina met Paipen era. I chon nom won ach side. Iwe ika pun sia tonong non an Jises ika non an Kot ewe kapung, sisap nuokus. Ururun esap wor ach tipemwaramwar, esap wor ach, sisap nim, ika sisap nuokus ach sipwe tonong non. Pun chienach ewe Jises, i chon wisen anisikich me non. Iwe, a chok nom nusun pwan ei kapas eis ngenikich. Ika pun Jises epwe niwin sefan ikenai, epwe niwinto pun epwe ngenikich emon me emon pungun niwinin an foffor, om nuku ian kopwe nom ia? Om nuku ian kopwe nonnom ia ikenai? Ika pun ikenai nge Jises a uta me non ewe neni mi unusen pin nge a apasa, a wes, upwene no fonufan, upwene no angei kewe mi tupwen. Nge nokun ekieki, ian kopwe nonnom ia? Kopwe fiti ekkewe repwe fiti Kraist me non nang, ika kopwe fiti ekkewe repwe kitettereno ren ewe saramen Kot ika ewe ningen Kot? Ika meni upwe fen ekkesiwini ena kapas eis nge upwe era, en mi mochen kopwe monneta ika pwe Jises a niwin sefan? Ika pwe Jises epwe niwin sefan nesor ika nepwinei, nge ikenai met om finata fan iten Jises? En mi mochen kopwe etiwa? En mi mochen kopwe wanong Jises pwe epwe samonun non manauom, pwe kopwe monneta an epwe niwin sefan? Sia mochen sipwe iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei nesen ka pwapwar ngenikem ikenai. Esap pwisin am, pun om. Ekkei kapas ua feito seni pwisin om kapas non ewe puk mi pin. Kose mochen maing Kot kopwe chok emwenikem non, afetanakem non ewe an mi ennet. Anisikem pun aipwe tongeni monneta ika pun aise monneta. Anisikem me nukunuku manauem. Anisikem pun aipwe fangatani mettoch meinisin pun esap wor och mettoch epwe amochukem. Aisap pon punuen noch ewe. Ra fen sesa ngeni ekkewe chuk ar repwe no seni ewe tano Satom me Komora. Nge a pwan kukkun sefan. Nimeti manauem pun aipwe tufichin nikitano mettochun ei fonufan, pun aisap tongeni kukkun sefaniti och mettoch. Nge kose mochen kopwe anukunukukem pwe epwe fakkun pochokun am aier sefan me am anukunuk non am angang fan itom. Kinisou Jises, kose mochen tumunukem o nonnom rem. I ach tingor ngonuk, maing Kot, non iten noum we Anaemon mi pin, mi tekia o mi napanap. Amen.